84 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 4 leh awˬ tawehˉ 10. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Yawˇ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 122 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1, 122 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai-a veuˬ tehꞈ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve yehˬ lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai-a veuˬ tehꞈ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Siˉ yoˍ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ aꞈ ca gu tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ k'ai leh liꞈ ca henˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ htaꞈ ca henˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tu la leh tcuh hk'aw k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve mawˇ ca vuiˬ e tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ ve k'oˆ ve chi, teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon lawˬ ve maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh laˬ ve laˇ k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, a naˬ htaꞈ gu tuˬ awˬ pon ceh k'o, Siˉ yoˍ lo maˇ k'ai kaꞈ le, ဆေးခန်း clinic awˬ hk'aw lo k'ai k'o, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ gu laˇ ve law. Cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh cuˇ yiˍ maˇ ca henˇ kaꞈ, teˍ daˇ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ca henˇ k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ shiˍ la puiˉ la ve law. Tcuh hk'aw k'ai leh loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ ca vuiˬ e kaꞈ, store saiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpaw a ve a, City Mart teˇ hpaˍ, supermarket teˇ hpaˍ, oˇ kaˬ lo k'ai leh ngaˬ hui ca vuiˬ e g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui bon yehˬ lo maˇ k'ai leh G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ maˇ ca pui ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo shonˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'ai leh oˉ k'oˍ ca pui ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ laꞈ k'ai gaˇ ve. Aˉ nyi shawˉ htaˇ ve Facebook awˬ hk'oˆ bvuhꞈ taˍ laˇ ve teˇ lawn, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Bon yehˬ k'ai ve, aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ ve chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ haˇ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ k'ai ve hk'e te yawˇ, po htoˇ bon yehˬ k'ai ve 20 hk'awꞈ gaˬ. Teˇ shiˉ le le bon hkawˇ na ve hpu taˇ keu ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ htu chaˇ mvuh naˉ peˍ ve pa ve maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ law tehꞈ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ a ve 30 hk'awꞈ gaˬ ve, chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ miˇ ma ngaˬ htaꞈ awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve, awˬ chiˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ ca maˇ dawˇ nawˇ. Ca k'oˆ maˇ puiˉ, ca k'oˆ maˇ g'a maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ k'oˆ g'a ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh uiˍ la leh, chehˇ sha cawˬ sha leh kanˉ te g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ miˇ ma ngaˬ htaꞈ te caˍ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve bon ca ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ-oˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ peˍ la mawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ pa la mawˬ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui chi hkui hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la chehˇ ve ngaˬ hui chi hkui hk'a gaˬ awˬ bon g'a chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la taˍ ve awˬ bon teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 12 leh 31 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, uiˍ ve i ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ naˍ paw hpehꞈ pa taw mehˆ shiˍ htaꞈ maˇ loˍ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ mawꞈ k'aw hpehꞈ pa taw ngaˬ laꞈ sheh htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi a, maˇ shuˍ daꞈ leh te ve maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, teˇ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ, aˬ htoꞈ ma cawˬ tcuh gaˇ le. Ngaˬ lehˬ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ chi awˬ to htaꞈ maˇ ca tcuhˉ nawꞈ-e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ pawˆ daꞈ ve k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve, bon ca ca-e ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh ngaˇ k'oˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Shiˍ ve chaw k'o duˇ caˇ k'ai ve, a lo ma hkawˇ chi teˇ hkawˇ cawˇ jaˇ ve le. Maˇ tiˇ tuˬ cawˬ dawˇ dehꞈ tiˇ tuˬ hpawnˬ shaˉ dehꞈ k'oˆ ve, maˇ shiˍ ve chaw k'oˆ leh ponˬ k'ai ve yoˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ hk'aˆ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve chaw k'o maˇ heˆ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 95 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ, 95 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ a ciˉ g'aw gaˇ ve yoˬ le. 95 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Laˬ-oꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ-e leh yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ leh mvuh jaˇ ve hk'aw pui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui bon taˍ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yawˇ ve chaw leh, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve yawˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve, hkanˍ caˇ ve hk'e le k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ ca hpoˆ-e ve, G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ ca coꞈ daꞈ-e ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le shiˍ ve, jawˬ ve, kaˇ ve, ngaˬ hui ve aˬ yonˍ k'oˆ lo naˉ neˬ le, aˬ yonˍ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a gaˬ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh maˇ caˉ daꞈ g'a k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Ngaˬ hui ma suhˉ yaꞈ liꞈ henˇ cuˇ yehˬ hk'aw lo liꞈ henˇ jaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le, ju dawˇ la k'o, cuˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo g'a huˉ ve le. Sheˍ ci, a laˇ-oˬ, teˇ diˆ k'oˆ la k'o, liꞈ henˇ yaˇ maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, a laˇ-oˬ, teˇ diˆ k'oˆ la k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Naˇ naˇ kaꞈ maˇ g'a te, oˇ k'o awˬ tawˇ yaw laˇ ve teˇ hkawˇ a ceh hk'a dehꞈ g'a na ve. Tehˇ taˍ iˉ seˍ taˍ leh naˉ neˬ le, hk'a peu-eˬ a liˇ piˇ-oˆ taˍ leh hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ laˇ ve hkawˇ a na ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ lehˬ, a laˇ-oˬ, teˇ diˆ, Hpeꞈ yaˇ g'uˬ ciˆ, G'uiˬsha a nyi, ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpawˇ lo gaˬ piˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve, bon lawˬ ve, te k'ai ve, aˬ seˍ seˍ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, mawˇ htoꞈ g'aw ve a taˍ leh awˬ leh meuˇ bon naꞈ ve leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha geh, ngaˬ hui ve te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui a caˍ laˇ taw laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui ve nyi ma maˇ gaˬ ve k'o, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ tehꞈ leh a yonˍ hk'a dehꞈ piˇ-oˆ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yonˍ htaꞈ htuiˍ pyaˇ tcuh laˇ naˉ, ngaˬ hui nyi ma chaw dawˇ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ chaw dawˇ oˇ dawˇ te leh shoꞈ shaꞈ tuˬ te laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o yaꞈ nyi awˬ co-e hk'e ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw ka ve phone teˇ hpaˍ k'oˆ loˬ naˉ, maˇ hoˆ a ve pa taw le, phone laˬ ve, maˇ tiˉ pehˍ ve pa taw, silence teh teh pa taw loꞈ la ve, Vibrate ceh teh ve pa taw, bvuhˇ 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 te hpfuhˇ loꞈ la ve, chaw bon hkawˇ na chehˇ ve, chaw hkawˇ yehˬ k'a ve na chehˇ ve, chaw hpu taˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve, chaw awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ chehˇ ve, chaw bon hkawˇ na chehˇ ve, chaw G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh tiˉ k'ai ve chaw oˇ teˇ maˬ shoˍ shaꞈ laˇ k'o, paˆ-e-oˬ ve yoˬ le. Nyi ma chi G'uiˬsha geh maˇ k'awꞈ gaˬ ve. Chi pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui ve nyi ma caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui ve mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve co ha, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ g'aˇ cawˬ la ve, kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh ve, k'a mvuh liꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve, chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ chi hk'e ceh ve aˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh te kaꞈ a hpehꞈ laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ la ve le. Ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai, aˉ hk'aw ceh chehˇ leh bon lawˬ a maˇ hpehꞈ laˇ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ awˬ to teˇ to ve awˬ hk'eun teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu a maˇ cuˇ cehˇ ngaˬ ceh te a k'oˆ leh hpehꞈ aw laˇ. Laꞈ sheh awˬ g'aˇ cawˬ piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ chaw laꞈ sheh a juˆ keu leh laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ le. Awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, teˇ to ma awˬ hk'aw lo te leh hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ g'a biˇ piˇ lawˬ ve, laꞈ sheh ceh tiˉ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, hkui sheh ceh tiˉ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ k'ai-o ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ bon aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ awˬ veˆ veˆ la tuˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ keu laˇ ve caˇ tuˬ te leh uˉ peunˍ hk'aw lo cawˬ ve te leh teˇ to teˇ leh awˬ suhˍ caˇ hk'a peu-eˬ geh lo awˬ g'aˇ cawˬ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˇ luꞈ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'eun teˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve maˇ heˆ. Teˇ to ma htaꞈ awˬ bon naꞈ leh, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ geh lo awˬ bon chi iˉ kaˆ yaꞈ e ve hk'e le hk'a peu-eˬ geh loꞈ e tcuh ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, ngaˬ hui te ve chi teˇ hpaˍ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ tehꞈ dawˇ ve chaw ngaˬ hui te g'a ve hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve G'uiˬsha hpawˇ lo yawˇ nyi mawˬ ve, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ bon naꞈ laˇ leh yawˇ kanˉ te k'ai chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve, choˬ kaˬ lo te chehˇ ve hoꞈ ha ceh maˇ mawˬ tcuh gaˇ. Leh aˉ nyi htaˇ ceh ngaˬ hui shaˍ lo Roˉbaˆ po shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve naˆ, oˇ mui kuˉ hpawˇ lo Laˇ huˍ kuˬ nehˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh, yawˇ ve neˇ yuˬ baˬ leh bon lawˬ piˇ ve, aˉ hk'aw lo chehˇ leh kuˬ hpoˆ a leh le, maˇ moˍ kehˬ teˇ hpaˍ nuˇ chehˇ leh bon zuhˆ lawˬ piˇ a ve, bon neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chaw cehˬ k'oˍ dawˇ leh bon lo dawˇ leh zuhˆ shehˇ te ve awˬ hkawˇ kaˇ leh, ca tawˆ nyi ve ceˇ, maˇ mawˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ tawˆ e ve maˇ mawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ kanˉ te k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ a shu mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hui hpawˇ lo te g'a ve tiˉ k'o, i jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'a biˇ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chi, ca k'oˆ leh maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai leh bon yehˬ hk'aw lo mui a k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma te laˇ-oˬ le. K'aw jaw hk'oˆ lo saˍ laꞈ lehˬ liꞈ hpu teˇ taw a g'aw leh peuˬ, naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ laˇ awˇ chi ngaˇ miˬ laˇ maˇ peuˬ maˇ leh bon hkawˇ zuhˆ maˍ laˇ ve, g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve yoˬ ngaˬ hui. Bon yehˬ k'ai ve k'oˆ chi bon hkawˇ na tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, leuˉ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chi, awˬ uˉ tcuh aˬ htoꞈ aˬ hteˆ hk'awꞈ teh ve le. K'aw jaw bon maˍ ve aꞈ chi aꞈ teh ve, bon maˍ ve chi ve aꞈ teh ve pa taw leh awˬ hk'aw leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a gu leh hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ puiˉ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve. Ngaˬ ve awˬ shaiˍ awˬ hk'aw lo shu laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ ca caˇ la tuˬ awˬ pon mehˍ jaˇ ve awˬ chi teˇ hpaˍ hk'a lehˬ g'a te hpoˆ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve k'aˇ caˇ kuiˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo yawˬ shehˍ hpaˇ g'a shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, hk'a dehꞈ g'a na yuˬ tuˬ ve, hk'a dehꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve, caˇ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve, chi pa taw maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ shiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ maˍ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ maˍ ve, Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Saˍ laꞈ chi k'o oˇ hk'e k'oˆ maˍ ve, oˇ ve k'o oˇ hk'e k'oˆ maˍ ve, chi hpaˇ k'o chi hk'e maˍ ve, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ma te bon yehˬ lo k'ai k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ k'oˆ chi ve aˬ htaꞈ ma te maˇ yuˬ toˇ. Ngaˬ aˉ suh htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ le, bon yehˬ lo laˬ ve caˇ liꞈ teˇ k'oˆ yuˬ law. Liꞈ hpu g'aw laˇ k'o, saˍ laꞈ g'aw ve chi heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ hk'a lehˬ nyi. Bon maˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ve maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ chehˇ ve laˇ, yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ chehˇ ve laˇ, hk'a lehˬ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ shuˍ, yawˇ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a lehˬ hpeuꞈ leh g'aw nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ, heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a lehˬ hpeuꞈ leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi le le loˍ jaˇ. G'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve loˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ leh suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yaw ve tawˇ hkawˇ. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, oˇ hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve, Laˍzaˍruˆ aꞈ k'awꞈ k'ai leh mawˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˍ tcuh maˇ heˆ k'o, yawˇ hui kaꞈ chaw ngaˬ geh moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ la la k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve maˍ piˇ lawˬ. Yeˍsuˆ tawˇ chi ve aꞈ yaw htaˇ chi awˬ Liꞈ hpu piˍ ceh tiˉ awˬ co-e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve prophet ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o, Liꞈ hpu chi ve leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ yoˬ. Maˇ na leh maˇ henˇ yuˬ ve chaw, bon naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma paw sha leh hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ leh sha hteˇ lonˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ maˇ henˇ yuˬ k'o, awˬ leh meuˇ nuˇ gaˬ-e kuiˬ awˬ bon naˆ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na ve k'o, chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon aˬ miˍ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ ve law, Chiˇ mvuh 119 teˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ve teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ biˇ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai ve, bon ceh ve, bon lawˬ-e ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui loˍ ve pa taw leh, bon yehˬ awˬ maˇ k'ai k'ai te leh saˍ laꞈ aˉ hk'aw kuˬ teh leh maˍ k'o aˉ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve, na nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ maˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ aˉ hk'aw kuˬ teh leh hk'a lehˬ zuhˆ maˍ tcaˇ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ aˉ hk'aw lo saˍ laꞈ kuˬ leh bon maˍ tcuh kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Online hk'oˆ lo ve shu ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh te chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ awˬ pon ceh piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ te tuˬ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Nyi ma pa ve tiˉ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh nyi ma g'a pa ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te k'ai yoˬ k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, lehˬ hk'a peu-eˬ g'a hpoˆ te tuˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te, yawˇ hk'aˇ yawˇ te, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ leh te k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ tiˉ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai tuˬ cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ geh gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o awˬ hk'aw leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o prophet teˇ hpaˍ geh tiˉ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ-e ve yoˬ. Yawˇ te caˇ chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ hto piˇ ve chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh nyi ma hawˍ daꞈ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ leh bon hkawˇ na, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ-a k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ, teˇ geh hpawnˬ coꞈ hpawnˬ hpoˆ taˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo taˆ-e ve, bon ca lawˬ-e ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, มิตรสหาย k'oˆ ve le, fellowship le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ g'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh caˇ tuˬ caˇ leh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, มิตรสหาย hpawehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kehˉ awˬ kaˍ awˬ nu venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, a nawˬ myaˇ behꞈ teˇ nawˬ มิตรสหาย hpawehˇ ne lehˬ, nawˬ hk'aˬ bon lawˬ chehˇ ve le k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ e ve k'oˆ ve chi, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh g'a teꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh paw la ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o yehˬ k'a ca ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o yehˬ k'a taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o yaˇ ehˉ paw la ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ la ve k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh leh ve maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui k'awꞈ taˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, empathy tehꞈ k'oˆ ve, na g'a piˇ ve, ကိုယ်ချင်းစာ ve, စာနာခြင်း naˉ, yawˇ htaꞈ na g'a piˇ ve, yawˇ ve haˍ kuiˬ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ na g'a piˇ leh hkanˍ caˇ piˇ g'a ve nyi ma le, sympathy tehꞈ k'oˆ ve, ha k'aˉ puiˉ ve, ကရုဏာ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ha k'aˉ ve g'a cawˬ ve. Chi pa taw awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon le, အတ္တကို ဗဟိုပြုတဲ့ မိတ္တဟာယ မဟုတ်ဘူး le, a shu yawˇ awˬ pon g'a tuˬ ve, ngaˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ. Bon lawˬ ve k'oˆ chaw, shu htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ le, shu htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te ha k'aˉ piˇ tuˬ, shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo la leh bon lawˬ la ve k'oˆ chi awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hk'ehꞈ tiˉ maˇ heˆ, sha jaˇ ve cawˬ ve hk'e le haˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a jiˇ loꞈ e tuˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo sha jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ g'a k'oˆ k'o aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ဝေငှခြင်း naˉ, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ ga piˇ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ ve, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh shu htaꞈ ga piˇ ve leh, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh Liꞈ hpu henˇ ve chi bon hkawˇ na ve chi sha jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi ve aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ maw laˇ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Ngaˬ ve awˬ vuiˬ ngaˬ tiˉ maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ g'a ga pfuhˇ ve, yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ g'a ga pfuhˇ ve, chi ve a ciˉ mvuh laˇ-oˬ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ k'o k'awꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve haꞈ g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ geh g'a ga hkanˍ caˇ ve, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve, Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ maˇ chiˇ baˬ kaꞈ, chi hk'e g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ chiˇ baˬ ve maˇ chiˇ baˬ ve k'oˆ ve chi, a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ teˇ hkui ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve Yawˇbaˆ k'oˆ ve, ngaˬ haꞈ g'awˇ chehˇ ve, ngaˬ naˬ chehˇ ve, ngaˬ gawˬ chehˇ ve, chi hk'e ve htaˇ ngaˬ geh teˇ geh nyi ma hkanˍ leh, ngaˬ geh teˇ geh nyi ma k'aw laˇ leh, awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve မိတ္တဟာယ k'oˆ ve chi yoˬ. Ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ mehˍ, hawˍ ve chaw geh hawˍ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ chi ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi a shu yawˇ hk'aw bon yehˬ lo laˬ leh tuˉ-e mui-a leh bon lawˬ-a leh k'oꞈ-e ve aꞈ kehˉ, mawˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ nyi hk'aˬ hk'e k'ai le htoꞈ ma loˍ le. Yawˇ ve haˍ kuiˬ yawˇ ve loˍ kuiˬ k'oˆ maˍ laˇ k'o, ga daꞈ tuˬ awˬ pon, hpehꞈ ve yoˬ le. Ga daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw loˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ chehˇ laˇ. Aˉ nyi suhˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, saˍ laꞈ g'oˍ yaˇ bon shiˉ, saˍ laꞈ lonˉ htuˉ sheˍ teˍ taˆ laˇ ve awˬ ha teˇ maˬ k'awꞈ teˍ taˆ laˇ leh, yawˇ kaꞈ k'ai-a ve awˬ lawn k'awꞈ maˍ laˇ ve, oˇ ve a shu le k'o naˆ awˬ chehˇ ve a pi e hawˉ, yaˇ paˍ Daˍviˆ yuˇ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ ve awˬ lawn naˉ, ponˬ laˬ htaˇ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ-oˬ, hpu chi lo chehˇ leh, chi le lo chehˇ leh, chaw niˬ maˇ geh bon lawˬ la jaw-a-oˬ ve, teˇ hkui yawˇ awˬ yaˇ paˍ k'o le, liꞈ hpyaˇ tehˬ ve, awˬ yaˇ miˇ g'aꞈ liꞈ hpyaˇ tehˬ ve, awˬ pi ma hiˉ chi hk'awꞈ hpaˇ ve haꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ leh teˍ laˇ ve k'ai g'a maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a k'o taw, awˬ peˍ awˬ shaˉ kaꞈ nuˬ la ve k'oˆ leh, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ga piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve a mawˬ htaˇ, maˇ ga piˇ leh hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Tuꞈ hkanˍ ve chaw, naˬ gawˬ ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw geh teˇ geh nyi ma hk'a hui-e hk'a tawˍ sheh nyi ma taˍ g'a ve chi lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ မိတ္တဟာယ hpawehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ jaˇ ve mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh miˬguiˬ hk'oˆ teˇ geh ca tuꞈ ca hkanˍ la ve, chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve chi maˇ te leh, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ leh kuˬ hpoˆ-a leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve chi maˇ hpehꞈ laˇ. Na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ tiˉ k'o, suhˆ hteh cuˇ leh aˬ miˍ te caˇ ve naˉ, shiˉ g'uiˬ hk'e ve gas hk'e ve ngaˬ hui daꞈ aˬ miˍ hk'e ngaˬ hui maˇ te caˇ htaˇ, ngaˬ hui suhˆ aˬ miˍ ceh k'o, suhˆ teˇ hpaˍ g'awˇ hpoˆ ve peuˬ k'o, a kuiˉ chi hiˉ jiˆ leh tuˉ keu ve, oˇ hk'e te htehˇ hoˉ-ehˍ toꞈ la ve. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ laˇ k'o, suhˆ hteh g'awˬ baˬ piˇ-a ve, suhˆ hteh teˇ hteh teˇ toꞈ chehˇ-a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Teˇ hkui gaˬ k'o hk'aˬ ma toꞈ-e yawˇ hk'aw yawˇ leh suh tuˬ ve. Chi pa taw teˇ hteh k'awꞈ keu piˇ-a k'o, a ciˉ k'awꞈ toꞈ la ve, nyiˇ hteh shehˆ hteh k'awꞈ keu piˇ-a k'o, g'aˇ hteꞈ toꞈ heh la ve. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi yoˬ le. Kaiˉ cuˇ miˬ cuˇ kaiˉ miˬ le. Suh k'a aˉ pawˇ a kaˬ, aˉ pawˇ suh k'a a kaˬ k'oˆ ve naˉ laˇ k'o k'o le, ngeh daꞈ ve, eh daꞈ ve. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ k'oˆ chi ngaˬ nawˬ aꞈ cuˇ-a ve mehˬ. Yawˇ kaꞈ ngaˬ cuˇ-a ve mehˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve law. Awˬ moˍ hpaˇ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e le, caw toˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ g'aˇ nuˇ le, g'aˇ nuˇ kuiˬ k'o teˇ pawˆ teˇ cheꞈ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˉ taˆ kehˬ chehˇ-a tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpoˆ leh awˬ chawˇ te chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha geh lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma hawˍ taˍ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve hk'aˬ ma nyi sha le tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui lehˬ nyi sha jaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, awˇ maˬ neˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai ve bon lawˬ ve bon ca ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le, ca yuˬ-e ve laˇ, ca piˇ ve laˇ. Ca piˇ ve kaꞈ paˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca k'awꞈ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 24, 45 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw teˇ geh yuˬ la, teˇ geh shaw hpoˆ leh, teˇ geh pehˬ, teˇ geh yehˇ leh haˍ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Tanˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu tanˇ k'oˆ laˇ k'o a shu kaꞈ kawˆ ve, hpu tanˇ kawˆ chi laˬ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, lehˬ maˇ cawˬ paˍ k'o keu maˇ g'a ve pa taw, yaꞈ taw ve chi pa taw hpu tanˇ shaw hk'e jaˇ nawˉ hpaˇ hk'e maˇ k'ai. Chi pa taw maˇ shaw ve yoˬ. Hpu tanˇ teh teh laˇ ve ceh te ve keu ve k'awꞈ te ve, G'uiˬsha geh k'ai ve k'o chaw ca keu piˇ ve, ca piˇ ve, ca yuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ taw G'uiˬsha geh k'ai leh ca piˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ-a paˆ. Ngaˬ hui geh laˬ, ngaˬ hui geh bon ca lawˬ laˇ le, hpu tanˇ keu tuˬ g'a maˇ loˍ. Bon lawˬ peuˬ k'o awˬ kaꞈ caꞈ laˇ. Peuˬ k'o nawˬ yaꞈ k'aw hpfuhˇ tehˬ shiˍ hpfuhˇ kaꞈ piˇ laˇ le. Bon lawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, te naˇ te kuiˬ maˇ k'oˆ kuˬ leh te chehˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e ve ha lehˬ leh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ heˆ-a leh k'awꞈ la a lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve htoꞈ ma g'a naˍ maˇ shuˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ piˇ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh yuˬ e laˇ leh k'awꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Laˇ hoꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ a htaˇ ca cuˇ mehˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ baˇ jehˇ shawˍ leh hpu taˇ keu laꞈ keu laꞈ k'oˆ ve mehˍ. le maˇ ca piˇ k'o, aˉ hk'aw hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a gaˬ laˬ leh ca k'oˆ la ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve, a lo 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 မြို့နယ် piˇ ve hpu taˇ kaꞈ maˇ jawˇ, အဖွဲ့ချုပ် piˇ ve hpu taˇ kaꞈ maˇ jawˇ, kuiˬ maˇ g'a-oˬ, maˇ yawˇ laˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ laˇ k'o, budget teˇ hpaˍ shawˍ taˆ piˇ-a k'o, maˇ yawˇ laˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Hk'a moˍ chiˇ moˍ kaꞈ na yawˇ ve, ကုန်ဈေးနှုန်း awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ-e chehˇ ve, mawˇ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ-e chehˇ ve, ha saˍ laꞈ ha pa hpfuhˇ kaꞈ chi maˇ heˆ, ga piˇ ve chi maˇ heˆ ve awˬ hk'aw lo, hpu taˇ maˇ k'o maˇ yawˇ laˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ ve, ngaˬ hui leuˉ-a ve teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ yawˇ maˇ ti maˇ hk'a k'o, hk'aˬ hk'e te g'a g'uiˬ-oˬ. Heh puiˉ heh k'o, G'uiˬsha hpfuhˆ-a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpfuhˆ caˇ ve awˬ, teˇ pawˆ hpfuhˆ caˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai k'o maˇ cawˬ laˇ-oˬ. Nawˬ maˇ ti-a ve pa taw peuˬ ve awˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'awꞈ maˇ ti k'o g'euꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve mehˆ laˇ, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve, maˇ te gaˇ gaˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le tanˇ piˇ-oˬ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ-e ve k'oˆ ve chi lehˬ, nawˬ leh awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, awˬ bon ca ti keu-e ve yoˬ. Awˬ bon ca sheˍ keu-e ve yoˬ. Nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon nawˬ te piˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 11 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ geh maˇ cawˬ ceˇ. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, yawˇ bon yehˬ te tuˬ peuˬ hpu tanˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˇ la htaˇ, hpu kaꞈ shi kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh lo laˬ ve teˇ deˇ ngaˬ hui tanˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve cuˇ leh, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ. Yawˇ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'ai ve bon lawˬ ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve dawˇ nyi nyi ca k'oˆ maˇ peuˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui taˇ kaˍ te ve chaw k'o, ngaˬ hui a laˇ k'awꞈ keu ve hk'a shuˍ ve yoˬ. Chi ve maˇ piˇ k'o, a laˇ maˇ keu k'o laˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Piˇ ve maˇ cawˬ k'o, g'a ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Chi pa taw leh le, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ G'uiˬsha ve ngaˬ hui ve maˇ heˆ. G'a k'o oˇ ve chi G'uiˬsha ve nawˬ lehˬ g'a k'oˆ leh k'awˇ pun tiˉ g'a ve, teˇ pun G'uiˬsha mawˇ haˉ fuiˍ tehꞈ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw haˉ ca yuˬ keu piˇ. K'awˇ pun awˬ hk'aw lo kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon, bon yehˬ te tuˬ ve awˬ pon, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon, loˍ ve awˬ pon k'oˆ la k'o haˉ piˇ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hk'e k'o, yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo keu ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˇchawˇma ve tanˇ tuˬ chi maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh paw sha la ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha k'o, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hkui sheh awˬ pon ceh awˬ g'aˇ teh laˇ, laꞈ sheh awˬ pon ceh awˬ g'aˇ teh laˇ. Awˬ to awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ keu k'o, laꞈ sheh ceh tiˉ teh k'o, laꞈ sheh ceh tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun awˬ g'aˇ i k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to teˇ to awˬ pon ngaˬ hui hk'a biˇ awˬ g'aˇ yuˬ k'o, teˇ to ma hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ uiˍ la leh daꞈ la ve awˬ bon. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui te piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a tanˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ti taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve lehˬ, leˬ 30 pun maˇ heˆ k'o 60 pun yoˬ, maˇ heˆ k'o 100 pun yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo k'ai leh G'uiˬsha g'a tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw taˇ tuˬ taˇ neˇ taˇ tsuhˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tanˇ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun yuˬ teh ve yoˬ. Yuˬ teh leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shu aꞈ piˇ gaˇ ve hk'e te piˇ k'o aˉ hpehꞈ leh a, na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Hpu tanˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo maˇ ca kuiˬ keu te leh ngaˬ piˇ gaˇ ve chaw aꞈ piˇ k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Teˇ chi pun teˇ pun tiˉ k'o G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ piˇ piˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ piˇ gaˇ hk'e te k'o tiˉ k'o chi k'o maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve naˉ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw, yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e yawˇ te k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha g'a piˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awˇ pun awˬ hk'aw lo nawˬ shu aꞈ ga piˇ ve tiˉ k'o nyi ma cawˬ ve hk'e le, hk'aˬ ma ga piˇ gaˇ kaꞈ chi ma G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ aꞈ cuˇ leh shu htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve bon yaˇ te ve k'oˆ ve chaw, hpu taˇ hpu luˬ maˇ g'a keu ve maˇ heˆ awˬ. Hpu taˇ hpu luˬ k'oˆ chi ngaˬ hui kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ti taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'euꞈ gaˇ k'o g'a ti tuˬ yoˬ. Awˬ bon g'a gaˇ k'o awˬ bon g'a te tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ htaˇ g'a tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ to nyi ma ceh tiˉ maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 4 leh 6 hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ tuˬ yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ leh Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hk'eun le le lehˬ, yawˇ kanˉ yawˇ hk'a lehˬ g'a te chehˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi, teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ceh tiˉ a Yaꞈ sheh 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ 1 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve, teˇ geh g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ taˍ ve hkawꞈ nyi k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ loˍ jaˇ. Battery hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ peu-eˬ puiˉ chehˇ ve, peu-eˬ ve awˬ g'aˇ chi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ laˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, battery k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ngaˬ hui g'a ve co ha awˬ g'aˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ le awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ g'euˆ oˇ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ g'euˆ oˇ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ bon piˇ tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 13, 16 awˬ hk'aw nyi k'o, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˬ ve awˬ hkuiˉ g'a tawˆ k'ai ve piˇ lawˬ ve. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi yawˇ cawˬ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ g'a paw piˇ, paw piˇ, paw piˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, peu-eˬ ve, peu-eˬ a laˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ teˇ pawˆ haˆ k'awꞈ cawˬ juˆ tcuhˉ ve, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui g'a ve awˬ g'aˇ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 28 te leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 28 te leh 31 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Nawˬ hui maˇ kaˇ jaw laˇ. G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ g'aˇ maˇ nuˇ leh maˇ heuˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ. G'aˇ nuˇ leh heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ paiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ to la k'uˉ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ, heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ, g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh lo biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'ai gaˬ ve, ngaˬ hui te gaˬ ve, chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hpawnˬ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ cuˇ la tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ geh lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ. Maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ k'aˉ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ te hpehꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ geh ve suˇ paˇ eˍ a hk'a peu-eˬ hpoˆ a ve awˬ g'aˇ chi loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ maˇ g'a ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ chehˇ ve, chi lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 23, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ biˇ ve hk'e, hk'a peu-eˬ k'awꞈ biˇ la tuˬ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ biˇ ve hk'e hk'a peu-eˬ k'awꞈ biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ maˬ le le awˬ to htaꞈ caˇ ve teˇ maˬ le le, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a naˍ htaꞈ gu na-e gaˇ k'o ngaˬ hui siˉ yuˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ k'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve mawˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve mawˇ vuiˬ g'a kuiˬ tcuh hk'aw maˇ k'oˆ, saiˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ g'aˇ lehˬ, awˬ to htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, shiˉ yoˬ k'ai ve, cuˇ yehˬ liꞈ henˇ ve, tcuh hk'aw k'ai ve hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ co ha awˬ g'aˇ hk'a cawehˬ ngaˬ hui caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh haˍ kaꞈ sha kaꞈ, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hpawnˬ hpoˆ leh tanˇ piˇ-a veuˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˉ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Yawˇ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai-a veuˬ tehꞈ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.